ADMS 125. Oke. Siap. Dia, kamu nggak kepanasan ya, Peter? Di luar tuh panas banget, guys. Iya, panas. Panas kayak hati. Panas dah. Kayak dompet gitu isinya. Curhat ya. Motornya ganteng loh. Manis ini. Wow. Keren loh, guys. Apa airbrush ini ya, Bang? Iya. Cakep. Oh, itu jangan diganggu. Nanti kita ditimpa pakai mata gear. Nanti ini tapuk. Wah, ini timnya ADMS. Yo. Cing. Ini nggak kepanasan jurang. Dede nggak takut. Udah biasa dia ngedengar suara knalpot. Dadah dulu, dadah. Dadah. Dadah Om itu. Dadah. Dadah. Kiss bye. Baru satu, Bang. Iya. Udah satu lagi dah. Satu lagi. Mekaniknya tuh. Budi mekaniknya. Sip, mandu deh. Oke, engine on. Kita mau lihat engine on. Kompresnya udah gede jadi berat ya. Iya. Berhenti toh. Berhenti, Bang.
Thank you ya. Oke.